ti năm tỉnh Tây Nguyên. Snăn ti anei kâo čiăng hưn dah, kâo čiăng yăl dliê kơ knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei ti năm tỉnh Tây Nguyên. Snăn kơ hruê leh êgao, jing ti ih thâo leh, ơ amĭ ama găp djuê, msĕ si čiăng lač dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih, leh lăn ala drei bi lir dhŭng hŏng dưr, kyua cộng sản ñu plah mă lăn ala êa djuh drei, mă mơ̆ng thŭn 1975. Msĕ snăn. Snăn djuê ana Đêga, ala dap ngư, anak čư̆ čhiăng drei, jih 32 djuê ana, duah ƀơ̆ng huă bŏ hŏng klei knap mñai. Si ngă, klei knap mñai anăn mơ̆ng kbiă hriê, kyua mơ̆ng roh klin, Yuăn klin, plah mă lăn ala êa djuh drei jih leh. Snăn, ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk, bŏ hŏng klei dleh knap, bŏ hŏng klei dleh knap nanao nanao. Msĕ snăn, djuê ana drei, ñu trih drei, ñu dah drei, ñu lač drei, phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, phung jhat ƀai hŏng ñu, ƀiădah drei amâo mâo tuôm ngă jhat kơ sa mta dŏ ñu ôh, leh anăn drei amâo tuôm mă krư̆ kđăl sa čô Yuăn ôh, leh anăn drei kăn tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn lei, leh anăn kăn drei nao msĕ si ti čar ñu miền Bắc lei mơh. Msĕ snăn. Snăn, djuê ana drei, amĭ ama găp djuê drei hdĭp knap mñai snăk sưn. Kyua ya ngă? Snăn, jih kơ klei knap mñai anăn, jing msĕ si tơdah drei đăo, ñu kăn brei klei đăo lei. Ñu lač drei đăo lĕ, drei đăo msĕ si kkuh kơ phung Amêrik ñu lač. Leh anăn kkuh kơ phung msĕ si kahan yang ƀuôn drei FULRO. Phung đăo. Snăn leh anăn drei kkuh kơ phung Prăng ñu lač đăo kơ Prăng. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh. Drei tui duah kơ klei kpă ênô, tui duah klei jăk mơak, tui duah kơ klei hdĭp thâo săng êlam hlăm êlan hdră klei đăo. Đăo, tơdah drei jing sa čô mnuih đăo, jăk snăk sưn, ƀiădah pô đăo anăn jing gơ̆ đăo hŏng klei klă sĭt. Lu boh ƀuôn leh anăn lu anôk msĕ si kâo ƀuh lu blư̆ leh, amiêt Y-Khen Ƀuôn Dap gơ̆, gơ̆ đăo jing. Tơdah čiăng lač phung đăo leh anăn khua sang yang, mục sư, ñu jăk snăk sưn, ya ngă? Ñu amâo ngă sa mta klei jhat ƀai ôh. Ñu amâo mâo ngă msĕ si bruă jhat ôh. Ƀiădah ya ngă, Yuăn klin trih, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo FULRO, snăn ñu ăl snăk sưn, ƀiădah jih klei anăn amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Nă snăn. Snăn ti anei, jing dŏ arăng bi kƀĭn msĕ si Ủy ban Tôn giáo Hoa Kỳ, hŏng kbŭt čar hgŭm. Snăn Việt Nam jing ñu gưl 125 boh čar. Ñu tŭ ư, kyua ya ngă, jing tŭ ư kơ klei đăo. Ñu lač tự do tôn giáo, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Ñu lač êngiê klei đăo, amâo duah ngă jhat ƀai ôh. Amâo duah ăl ôh ñu lač. Si klei čiăng đăo ñu lač. Ƀiădah si ngă, amĭ ama ayŏng adei drei ƀuh leh. Ti hruê 16 mlan 7, ti krah wah ƀuôn Êa Khĭt leh lu boh ƀuôn đa đa. Kâo trŭn lač lu blư̆ leh dŏ anei. Msĕ si ƀuôn Klŏ Kŏ Mliâo. Leh ti krah ƀuôn Čuôr Knia. Leh ti krah ƀuôn Dhiă. Leh ti krah msĕ si ƀuôn Puăn B. Leh anăn ti Êa Sŭp, leh lŏng ti Gia Lai. Knŭk kna cộng sản ngă jhat ƀai kơ phung đăo drei. Amâo hŏ hruê, amâo hŏ mnĭt, amâo hŏ mmông, msĕ si ñu mdjiê mơh. Ñu mdjiê nanao, nanao, nanao yơh. Amâo lŏ hŏ hruê ôh. Msĕ snăn. Si ngă gŏ tinăn, jing phung drei ñu pia bul rup, mă rup diñu, leh ya dŏ ñu ngă, ñu čăm jơ̆ng dlông kŏ gŭ, msĕ si amiêt Y-Khen Ƀuôn Dap điển hình. Snăn rup anăn ti anôk ñu nao, ñu nao ti kbŭt čar hgŭm. Kâo lač lu blư̆ leh. Snăn truh ti hruê, msĕ si khoảng ngày mùng 5 tháng 10 năm 2021, kbŭt čar hgŭm kơ klei bi êngiê kơ klei đăo. Čiăng wĭt lač kơ klei đăo, leh anăn klei đăo jing klei êngiê tar ƀar rŏng lăn ala, amâo mâo sa čô mnuih amâodah sa boh lăn čar dưi kăm ghă klei đăo anei ôh. Snăn arăng wĭt hưn, leh anăn mdah kơ hdră bruă Yuăn klin lač, bi ñu brei klei êngiê klei đăo leh ti krah ala čar Việt Nam. điển hình msĕ si ti Cao Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên. Ƀiădah si ngă lŏ mâo bằng chứng msĕ si ti krah ƀuôn Êa Khĭt jing ngă jhat kơ khua sang yang tinăn msĕ si miêt Y-Khen Ƀuôn Dap. Drei ƀuh. Ñu hưn hŏng kbŭt čar gŭm mdê mơh. Ñu ngă mdê mơh. Tơdah sĭt nik drei amâo mâo cuốn băng anei, drei thua. Yua ya ngă bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo ôh. Snăn jing drei mâo dŏ anei, drei hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Arăng tŭ ư, si ngă, jing arăng ƀuh klei ngă jhat ƀai ñu anăn. Arăng chế tài ñu, 197 boh čar, kâo lač nanao leh dŏ anei. Ih lač amâo tuôm ngă jhat, ih lač amâo tuôm ngă ƀai, snăn arăng lač kơ ñu. Mrâo anei hlei pô lŏ lač kơ ñu, sa čô biă ủy viên dŏ GRAM anei. Ñu phụ trách về vấn đề dŏ nhân quyền anei, tôn giáo Việt Nam. Ñu lač ih sa boh čar, thành viên dŏ hŏng kbŭt čar gŭm. Ih thứ 125, ih tŭ ư kơ klei êngiê klei đăo, ƀiădah anei ih lŏ ngă jhat. Snăn jing si ngă ñu wĭt lač. Ñu amâo lŏ thâo blŭ ôh, ñu amâo thâo lŏ wĭt lač ôh. Klei luar, klei jhat ƀai, klei mnêč phung Việt Nam. Ngă msĕ snăn. Leh gŏ tinăn si ngă, lu sưng sưng arăng êmuh ñu. Si ngă lăn ala êa djuh phung anak jăk mar, Prăng lač phung Montagnard. Ih mă, si ngă ih mă lăn ñu. Si ngă ih mă ala ñu. Si ngă ih ngă điện gió năng lượng mặt trời. Si ngă ih ngă công trình thủy lợi, thủy điện. Dưới sự cho phép của ñu mơh hĕ? Ñu đồng ý mơh hĕ? Mâo nhà báo độc lập mơh hĕ? Amâo thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh. Anei dŏ Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga ala čư̆ čhiăng hmei. Snăn amĭ ama ayŏng adei. Ti ih ƀuh yơh. Klă nik yơh. Ƀiădah si ngă, dŏ anei, hdŭm dŏ klei ñu mnah mdjiê, hdŭm dŏ klei ñu ngă jhat ƀai, ñu čăm biêng, ñu krư̆ đăl amâo tuôm ôh ñu lač. Ƀiădah si ngă, jih dŏ anei. Hmei mơĭt kơ kbŭt čar gŭm jih leh. Ya klei truh. Si dŏ ñu ngă, ti mnĭt ti mmông, hlei pô ñu pôlis anăn. Ti anôk ñu mă, hmei viết một cái bản báo cáo, hmei gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc, snăn arăng thâo jih amĭ ama ayŏng adei. Đăm huĭ kơ diñu. Đăm huĭ diñu. Diñu amâo dưi srăng dưi ngă jhat ƀai kơ drei dơ̆ng ôh. Kyua ya ngă. Jih jang drei sa ai hrăm mbĭt. Diih ti Việt Nam, hmei ti ala čar Thái Lan anei msĕ čar Siam ñu pia Êđê leh. Leh ti ayŏng adei amiêt awa drei ti ala čar si Amêrik dih. Drei mâo jơ̆ng leh msĕ si păn anăn, drei đăm huĭ kơ ñu. Snăn klei anăn. Leh anăn si ngă, lu sưng sưng. Ñu lač hmei dôk mtô, anei dôk mtô, mtô luật ñu lač. Luật pháp Việt Nam ñu lač. Arăng lač dŏ luật anăn đăm ih mtô ôh. Hmei quá rõ rồi, hmei quá hiểu biết rồi. Hmei čiăng êmuh ih. Si ih rông ba diñu, anak Đêga, ala dap kngư čư̆ čhiăng. Ih lač, ih brei dŏ anei, ih ngă dŏ dih, xây dựng công trình anei, xây dựng công trình dih. Ƀiădah hmei ka ƀuh ôh. Pưk hlang sang ti mơh, Êđê duê. Ti dlông êdah mtŭ, ti gŭ êdah êun dôk dŏ anăn. Nă drei ƀuh msĕ snăn. Ti anôk ñu mtô, ti anôk ñu mblang, ti anôk mtăp mđơr. Msĕ si phung ayŏng adei Hmông gơ̆. Dŏ ti dŏ khu 179, ti Đà Lạt dih, ti Lâm Đồng. Amâo mâo quốc tịch ôh, amâo mâo hộ khẩu ôh, amâo mâo chứng minh ôh. Ih ƀuh yơh. Mtăp ñu lač, mđơr ñu lač, ih ƀuh yơh. Người vô gia cư, ih ƀuh yơh. Snăn klei Cộng sản Yuăn klin Việt Nam Hà Nội ngă jhat ƀai kơ drei. Jing ñu amâo srăng dưi ôh. Drei hŏng drei, sĭt nik dưi ñu. Ƀiădah hŏng kbŭt čar gŭm ñu amâo dưi ôh. Snăn drei ƀuh dŏ bruă anăn. Ñu hêñ ti anăp kbŭt čar gŭm. Ñu amâo thâo blŭ ôh. Snăn arăng lač ih wĭt trả lời kơ hmei ti mông anei hĕ, amâodah ih wĭt trả lời kơ hmei trong vòng 48 tiếng. Snăn sa kdrêč ñu trả lời ƀiă tinăn. Hŏng klei drei êmuh anăn amâo djŏ ôh. Tạo điều kiện dŏ anei ñu lač. Ngă bruă dih ñu lač. Đru diñu ñu lač. Mtăp mđơr leh ñu lač. Amâo mâo phân biệt Êđê hŏng Yuăn ôh. Ƀiădah ih lač mâo phân biệt, ƀiădah kâo kơ mă bruă si ngă amâo ñăt ôh kâo. Lač kâo phản động. Kâo ñăk lu blư̆ leh dŏ anei. Lač kâo nao Campuchia. Lač kâo nao Thái Lan. Wĭt ti văn phòng. Amâo mâo ôh mnuih sa ih anei. Ƀơ anei arăng đảng viên, đoàn viên, đảng viên. Dŏ phó khoa, phó trưởng khoa lač kơ kâo, bác sĩ Bảo lač kơ kâo. Mâo mơh. Suôt kâo amâo brei ôh. Brei mă bruă. Hlei pô ñăn pô anei. Ñu lač, ih ƀuh mơh. bảng lao động xuất sắc tập thể anăn xuống còn xuất sắc, tiên tiến xuống còn xuất sắc, kyua mâo kâo tinăn. Ảnh hưởng jih cả một cái tập thể khoa nhi, cấp cứu nhi, bệnh viện tỉnh anăn, kâo brei ih thâo. Kyua anăn kâo, ih ƀuh yơh. Giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk xử lý diñu, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, ƀuh ñu lač đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại, snăn kâo ƀuh. Lời nói khác, miệng thì nói khác. Anăn ñu Thiệu lač đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, djŏ chính xác tơ anăn, amâo luar. Ñu lač amâo lŏ yap klei soh kâo ôh, amâo lŏ anăn ôh. Anăn kâo yơh, ƀiă knhal tuč suôt. Snăn kâo brei diih thâo amĭ ama găp djuê ah. Dŏ cộng sản ngă anei. Drei amâo huĭ kơ ñu. Snăn lu mta ñu luar. Lu mta ñu luar. Ñu luar djăp mnơ̆ng mnuă. Hŏng drei dưi ñu, msĕ kâo lač kơ anei, hŏng kbŭt čar gŭm amâo mâo dưi ñu ôh. Ñu lač ti gŭ anei. Hruê 2 mlan 6 thŭn 2019 ñu lač. Hmei ngă jih leh ñu lač. Djăp dŏ dô. Kơ phung anak Đêga čư̆ čhiăng ñu lač. Hmei đru phung thiểu số, ya dŏ hriăm bruă, amâodah ya dŏ bruă knuă ngă anăn. Hmei ngă jih ñu lač. Hmei đru jih mtăp mđơr. Plah wah Yuăn hŏng Êđê ñu lač. Amâo mâo gŭ dlông ôh ñu lač. Ƀiădah hlăm anăn si ngă dŏ bruă mtăp mđơr, si ngă dŏ bruă đru. Đru. Đru ñu lač msĕ si nhập quốc tịch dơ̆ng mơ̆ng 208 ñu lač. Sa mlan 1 thŭn, mlan 1 anei. Hruê 1 mlan 7 thŭn 2019. 2009 pap mñai. Leh truh kơ thŭn 2018. Ñu mâo 5730 dưi nhập quốc tịch Việt Nam ñu lač. Kể cả phung čar Mi. Dŏ anăn luật gia đình gơ̆ anăn. Đoàn tụ gia đình gơ̆. Mô̆ gơ̆ dôk ti Việt Nam, ung gơ̆ ti čar Mi dih. Cho phép bật đèn xanh gơ̆ nao, kyua tình yêu không biên giới ară lač. Anăn dŏ mâo bruă dŏ anăn. Ih ƀuh mơh. Dŏ anăn lĕ arăng amâo čiăng hmư̆ ôh, kbŭt čar gŭm arăng amâo čiăng hmư̆ ôh. Ủy ban tôn giáo dŏ nhân quyền anei. Dŏ Hoa Kỳ anei, arăng amâo čiăng hmư̆ ôh. Jih dŏ bruă anăn si ngă, lu snăn snăn, luar arăng nao phă anăp. Bruă arăng êmuh mdê, wĭt lač mdê mơh. Chính Yuăn ñu lač ông nói gà, bà nói vịt. Amâo djŏ ôh. Đơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, luar snăk. Amĭ ama găp djuê ayŏng adei. Kâo dám lač snăn. Bi arăng êmuh ñu si ngă. Ih mdjiê mnuih anei, ih tử hình mnuih anei. Si ngă luật ih tử hình. Si ñu wĭt lač, amâo thâo wĭt lač ôh. Ih mă krư̆ mnuih anei, ih lač tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo anei. Amâo tuôm mă krư̆ ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Hmei brei ih nao dŏ anei, bà Kramer lač kơ ñu anei. Hmei brei ih nao. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do phát ngôn. Kể cả mnuih amâo mâo đảng viên ôh, dưi brei ñu mŭt.